IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! CPM Tipra Motha yakarwi chini IPFT ni potaka tola phainai rok khabai khubai lasao. Lasao, lasao! CPM Tipra Motha yakarwi chini IPFT ni separatist no hamya phainai rok chwng khabai khubai lasao. Lasao, lasao! IPFT long live! Long live, long live! Tipraland long live! Long live, long live! NC Debbarma netritwe TTAADC elakani alka rajyo snamnai. Snamnai, snamnai! Dopha ni hamkrai bo pando TTAADC elakani alka rajyo snamnai. Snamnai, snamnai! Jati dopha bobiswt ostitto rokha bo pando TTAADC elakani alka rajyo snamnai. Snamnai, snamnai! Alka rajyo snamnani andolon phainai chwng khabai khubai lasao. Lasao, lasao! Separatist ni demand no hamya phainai chwng khabai khubai lasao. Lasao, lasao! IPFT long live! Long live, long live! Tipraland long live! Long live, long live! Borok dopha long live! Long live, long live! Kunthai bara long live! Long live, long live! IPFT! Long live! Tipraland! Long live! Hambai jotono. Bari khakchangma tong chini media ni bondhu rokno. Bamni khe tini chwng asuhu Pochim Bandarima ADC village ni keha kmai hinai Dolomoni para o tini CPM yakarwi, CPM bai Tipra Motha yakarwi joma 11 family ebong 25 voters chini party IPFT ni separate state ni demand no hamyakya phaiha, borokno chwng khabai khubai khe lasao. Hinkhe bo program no cover khemani bo panda o chini media bondhu rokno phano bari khakchangma ma rwphio. Hinkhe narwng dui no ang tini sara Tripura rajyo ni chini Kunthai bara ni saka o message riphinai. Akhe mo chwng phaidi, nangmani bwthai no se chwng samung tanglaina, sakni hampanda ni bo panda se chwng samung tanglaina. Akhe mo bo samung tanglaimani bo panda le sudur kok bai moha sama bai wngya. Kok tok to saye borok no suno philai mole sraha se. Akhe mo chwng joto mchina. Nangnai le sbo nang khe chwng se nang-o. Chaya chuya tongnai rok. Ebong tini o chwng aswk bochor bochor sorkar bai TBA, twithe TBA tongmo jaga o tongphi phano tini lasi chini thio kwmamo srok khe nuk bo ye. Akhe mo ye chwng abo dikhe mamthai ma rokno suplung khe tini le chini ekmatro nahimung Tipraland nongnai nangnai, separate state nongnai nangnai. Chwngno already ha ri ripaimo tongo, sixth schedule area hiye chwngno ADC area hiye riyamo tongo, map soho chini thio tongo. Aro khe mo ye chwng aboni power no khoye empowerment re bare riye. Sixth schedule area no chwng full fledged of state snamye TBA jora o le chwng le bo ondhokar ma tongmo le chwng karamo jaga o sokmaya hiye jotono bodoi khe ma ringmo bai no jotono ma kabo ebong media ni madhyam bai phaidi chwng separate state Tipraland ba panda o bwskango yapri sena ebong thaha kheno sena ebong chwng thangman thaimano chwng twikhuk twi phena aswk sayano jotono khulumha ebong jotono khaksa. Tei nwng robo IPFT o phaima kwmang bo phaima klai? Bo IPFT o phaima khe chini Motha Greater Tipraland chwng snamnai hiye brang saphaiha, swkango le IPFT no tongo. Bo se aro brang Greater Tipraland snamnai hiye brang kokphi sa ye. Ochi apa ha sainai hile brang trem phlak bachaya ha saini hiye chwngno phil phaiha, abo khe Motha o no rephi matha. Ta o khe ochi IPFT o phaimo khe brang ni kokphi samano srai khe nuktham swkang ha bang khainai slai yakgo thanai ha se. Abono kaphaiye tre ta bachani hiye brang samano chwng khnaye. Kok lana tha, ta o khe abo brang ni kok no kokphi hiye si thamo bo ye, ta o khe ochi bo IPFT o ang phaiphiha. Acha, ni total msa family msa voter kam no Tipra Motha ni phainai rok? Family khe asto poribar. Voter khe? 16, 16 jona. 16. Hinkhe nini mung? Baikhoji. Khe bo para khe? Dolomoni para. Ponchayat khe? Poschim Bandarima.